Процесс судебный по ложному обвинению крестьян-удмуртов из Старого Мултана послужил причиной обострения межнациональных отношений в те дни. 1892-тӥ арын Вуж Мултан гуртысь удмуртъёсты адямиез курбон сётонэн янгыше уськытӥзы, 10 муртэ пытсэт сьӧры келязы. Мултан уж ньыль арлэсь кема кыстӥськиз. Соку удмуртъёс понна дурбасьтӥз Владимир Короленко. Ӵапак Короленко сярысь, удмуртъёс понна йӧскалык герой луэмез сярысь туннэ вераськиз Василий Ванюшев. Улэп дыръяз но солы телеграммаен но ӟечкылазы. Собере кыл сётӥзы солэсь ужъёссэ поттылыны. Собере верасько со сярысь, кызьы Вуж Мултан гуртысь колхозникъёс люкаськыса шуо: «Давайте гуртмес Короленко село шуса нималомы». Истори тодосъя доктор Надежда Шутова трос аръёс ӵоже удмурт вӧсьёс сярысь эскеронъёс нуэ. Туннэ но со конференциын удмурт калыклэн курбон сётон йылолэныз тодматӥз. Та дыръёсы, ку луиз Мултанское дело, соку удмуртъёс ведь уже вал христианизировать каремын. Просто вашкала вӧсьсэс воксё ик сразу куштыны ӧз быгатэ. Удмуртъёс вӧсясько вал только пудо-животэз вандыса, либо ӵӧжъёсты, ӟазегъёсты. Мултан ужлы сӥзем огъяроссий конференциын «Удмуртия» телеканалэн быдэстэм фильмез возьматӥзы. Та ужрад вить арлы быдэ ортче. Солэн кулэлыкез бадӟым, огкылысь пусъё радъясьёс. Быдэс республикалэн, быдэс удмурт калыклэн вунэтонтэм ужез, мон озьы малпасько. Соку, 125 ар ортчемлэсь азьло, удмуртъёсыз ӧз ке быгатысалзы утьыны, ми ум тодӥське, мар луысал туннэ нуналлы. Конференция ӵуказе азьланьтӥськоз Кизнер ёросысь Короленко черкогуртын. Отысь черкын литургия ортчоз, бӧрысь черк котырын Мултан уж йылпумъяськем дырысен 125 ар тырмонлы сӥзем писпу аллея мертозы. Озьы ик куноос Вуж Мултан музее но пыралозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».